Naimbag na bigat ni kakailyan, sapay la kung mga nasalong at kayo ag nanayan tata, ken awan labas ni. Ayan tatakit bulan iti Hunyo a 2. Tatakit mayat nga apan nga agala ti papaya iti bangkag mi nga kakalamansian at papaya jay so nga apan ti agala. Tatakit agpakada tayo pekin ni nanang nga apan agala papaya. Inang, nagdala papaya! Ate man kakailyan ket ate di kakalamansian ni. So nga iti napan ko nagalaan at dati nagtubot ti nga papaya. Ate man di bagbaga nga papaya kakailyan. Ate ket ibagbagami nga wild papaya ta nagtubo lang nga haaning inmulmula. Naimas ka no ate kakailyan so nga ate tiyapan ko nga alain. Dalatay ti ado ta no ado ti malutuan na. Alaket, pasensya kayong kakailyan, natagari di aso ti karubahan nun sa kayat nga agala nakti papaya mi, apo ko ayan. Tatakit, agala tayo ti ado kakailyan, no, agaramit tayo iti talo nga putahe. Ayan. Mayaman dati tumubo nga papayat ti kakalamansian ni kakailyan ta hanunay nga nataya mabalin nga magawat ti asino man nga umay agala. So nga no umay kayo og bisita ti kakailyan ket uray adu ti alaen nyo magawgawat lang ti papaya itoy. Tatakit nagalanak man iti 5 nga bukel na papaya. Umanay nga pang-atsara ka garamid nak ti okoy ken agluto nak ti dinengdeng kakailyan. Bago tayo man nagawid kakailyan ket apan tayo man linisan dati papaya nga inala tayo itoy irigasyon mi kakailyan. Ati nga irigasyon kakailyan ket nalinis iso nga iti tayo nga apan linisan dati papaya tayo. No makasave tayo iti danom. Ati nga irigasyon ti paggapgapuan ti danom na ket agapud jay bundok. Kaya nagagagos ito'y. Basit lang dati nga irigasyon kakailyan mabalin pito nga agtigos, aglaba, wenno agugas ti pinggan, ken dadumapay. No mas nadaras iti ubraen nyo han kayo nga agbomba di gripon wenno makasave iti danom no nawasa iti ara-aramaten nyo nga danom. Ket nalpasmet lang nalinisan dati papaya tayon ket agawid tayong kakailyan ta medyo mumalemen ta rugyanan tayong ti agluto. Ado ti nagbalinan na jay 5 nga papaya nga naalatay tatay kakailyan, amin dati ket iso jay 5 nga buket. Kalakit rugyanan ti taggadgaden ta pang-atsara tayo ken pang-okoy. Ado ti magadgad na tanga 5 nga buket na papaya. Dati met kakailyan ket pang-dinengdeng tayo. Carrots para jay atsara tayo, ayan bawang. Dati metket laya, kasabig jay atsara tayo. Onions para jay atsara. Ken atiket pepper nga kunada kakailyan. Inalak lang jay mula mi tatay. Talo lang nga piraso dati kakailyan. Ay, mabrante. Karoon na kantay? Mom? Saan? Mom? Kaya? Mantayin to tingnan. Iso na jay pamangkin ko kakailyan nagaget ken managtulong. Sudah ka tayo din ng dog? Saan?
Ay, papaya. Kalakit, rugyanan tayo ti agluton kakailyan at tsara ti umuno tayo nga lutwen, isa lang tayo dati kaldero tayo. Ket agsilaw tayo tagtati buruong ta awan ti kuryente ito'y kusina kakailyan. Ito nga basta ti pagsilsilaw mino ka ito'y. Muna, ikam ti asin jay at tsara nga nagadgaddat tayo di papaya. Ayan. Pispusin nga nalaing kakailyan kano maikat ajay gagatel kun aji pait na nga kunada. Pispusin nga nalaing. Ikan iti suka. Ayan. Depende no ado di at tsara nga lutben mabalin mo nga ikan iti kalahati nga suka. Depende kanyang kakailyan. Tapos ikan iti sugar ang pa sampit di at tsara. Pagburburek dati lulugban tayong kakailyan ket ipisok tayo dati carrots, bawang, pepper, kun luya tayo para di at tsara. Laukan tayo iti pepper kakailyan or paminta. No gumasang. Kastoy lang kasimple ti agluto ti atsara kakailyan. No naluto amin nga ingredients nan ket mabalin mo nga ilaok di nagadgad nga papaya tatayen. Ihalo-halong ken palami isem ti mano nga minuto. Dati jay naluto nga atsara tayon kakailyan. Tugyanan tayo nga iluto dayjay okay tayong kakailyan, simple lang dati nga recipe. Ihalom lang ang aming nga ingredients, ijay may isang nga bowl mo. Ket i-mix mo lang kakailyan. Batilem iti talong nga itlog, depende no mano ti kayat mo. Depende no kasaan mo kaado iti ilutom nga okay kakailyan. I-mix mo nga nalaing no ma-mix am amin nga ingredients na. Rugyanan tayong ti agprito kakailyan ta napudo ti mantika tayon. No bluto kati kasi kakailyan ket han mo una nga rubruban iti apoy na haan nga nadaras nga makset iti maluto. No kaya mo met iti naingpis mayatmet kakailyan yun no agdardaras kamit mabalin mo nga puskulin iti ikabil mo nga ipritom kakailyan. Naluto dati lutluan tayon ket dawen tayong kakailyan alake pasensyaan nyo dati paglutluan tayo ta medyo nasinit ta buruong lang iti silaw tayo awan gamin ti kuryente iti kusina kakailyan pagpasensyaan nyo lang. Dati nga recipe kakailyan ket paborito dagiti ugin ti balay ito nga advento iti agluto. Dati manjay naluto nga okay papaya tayon kakailyan. Tatakit, iluto tayon jay dinengdeng tay kakailyan, umuna agsaang tayo iti banga nga adda ti danum na. Siraman tayo nga ipisok ajay bawang ken lason na ken laya tayo. Pangparaman ijay lutwen tayo nga papaya tayo. Dagdagan tayo ti kayo nakakailyan no nabiit nga agburek. Basta lang kasimple tagluto ti dinengdeng kakailyan orayan tayo lang nga agburek. Tapos no agburek ton ikabil tayo dati papayan kakailyan.
Paborito ko man iti papaya nga dinengdeng kakailian ta naimas na lalo no adu ti layana nga naikabil. Kasto lang kasimple tagluto ti dinengdeng nga papaya kakailian no nagburiken mabalin tayo nga ikan iti baggoongen kakailian pang paraman iti dinengdeng tayo nga papaya. Depende kanyam no ikam iti adu nga bagoong na depende no manag tamnay ka wenno manag-upgad ka. Naluto datoy dinengdeng nga papaya tayon ket mabalin tayo ti rugyanan nga manganen iti buong nga pamilya tayo. Yes, Lord, we praise and glorify your name, O God. Lord, maraming salamat po sa gabing ito, Panginoon. Dawat ken kararag ni Lord God, dahil tingarap Yes, kain na po. Sinan tayo. Let's eat. Papaya lang. Tapos may special atsara. Opoy. Puro papaya. Puro papaya lang, pero masarap yan. May kayon kakailyan mangan tayon ket agyaman akmanen ti pinagbuyayo datoy simple lang nga vlog po ti pinaglutok ti tallo nga putahe nga papaya ket anyo liplipatan nga ag-like, subscribe ken ag-comment kakailyan agyaman nak.